buahnya airan dadangakan di sore Asyura Tuhan berfirman bunyinya ayat Hona kami terangkan yauma yanfa'u malun wala banun dengan ilaman atulah kulodim pun saratu biqalbi salimin ayat disusun mananya itu nak kami rangkum dengan letolan jatina santun katibo masonyo kemudian hari harato joanna atak pagunulai bini narancak samo sekali hanyo namanang hatina suci hatina indah iri jodangki jo kalau dikiro itulah sifatna nang sange cilako joko tandonyo maromana muko-nyo masam parangayan ayo bantuannya kusui karuikan yang nyo sungguh begitu pikir olehmu si para begitu jangan ditiru elola tiru balemu paku di mano pun tumbuh indah mengganggu indah mabinaso sarupo binalupa ku dia coba ada kala samo tahu bulai pusako sajak dahulu coba lain no elok ranong kan jangan abak cando satanganyo kawan di dalam gala tangi bagumam di dalam wala bagel yang kan dicalia godona lanya to bawan sagalo etongan nama somana nama jadi juaro di sagalo bidang otak kawan sange lagadang sakali seminggu pai ke Jepang kali yang dunia jo kapatabang tapi sayang iyo lamalang rokok sebuku ya coba utang itu nalamalang iyo pikir ya di dalam aku ulimalah di dalam ulimalah la ilaha illallah selamat gadinya iyo para pulang ya Allah na selamat nyo tubuh wala tarimo kana itulah tengah dia ialah di dalam aku limalan di dalam kulimalah ilaha illallah billahi wa isahabat ialah di tolak rasul dan lainnya sambungan Allah dari kami kami sama iyo aduh sahabatnya adalah
keladi singkong kami nyocari Allah di manoi ilang nyolai kami lagi nyodaku Allah di manodi nyolai kami nyotuku Allah di manoku kurang nyolai kami lagi nyosisi Allah di manolo umpang nyola de pasana apa saja kiro de ilala yang dan dijadikan akan alabi, oh di mana bana
hidup jemati lada hidup jemati laina kami lada terangkan oh tubuh yang kasar ditinggalkan insan oh tahu balai balai badalai oh tubuh yang kasar laikan tanda saja dalam badan di tubuh yang rasa sampai diamnya tubuh yang halus ada jadi namanya tubuh yang halus di dalam lerka kurung oh sakit coba dia juga menanggu oh tipu dia sudah bahasa mulai tipu dilami itulah badanku kalau nyawa akan mulu aduh bahasa aduh lakano dari Nur Muhammad samulunyo Tuhan tampil diammu leka di sendiri Tuhan mengatur tadirilah dalam kahayul ini sudahlah nyato ayo bagara balu melayadu itu kasih pad ode Tuhan kita itu kasih pad dengan rasa parono di situ insan dan mulu lanyo jago lagi pandang suatu lagi kuncinya nyawatu lewat aturannya itu lainnya kami takkan mulai turunlah firman daripada Tuhan kepada insan mulai jatuhlah hukum mulai Allah tulah birobikum ladalai katulai Quran Sayyidina ondalai jawaban insan mulai aku dan hamba oleh Allah dan Tuhan dalai insan mengaku wakatu itu mengaku Tuhan ada kala doa yang satu lai saban ada nyoengkan Tuhan aku lai kita dalai mulo beriman oh di badan kudus dalai kata Quran oh berbagi sifat jadi pijuman lewat katunya itu lai tada pedikiro tada pediliye ay jumma tolak kapal lai anjur lade dandape nyabuil denyo sajo hawadisi oleh sudah menerangkan lai bahasanya Tuhan lai tak ada misalan lai jangan disangko lai bakaki batang tetapi siapa mangara Allah degari karena oman olah dalam mama oh dengan lade panggulu sarat tujuh alim oh dengan Sari atariga
ada dirikan nyawa kapadunuran yang di situ janda akan dinaiki rumah akan kita huni artinya rumah kami lahirkanlah deh bukan rumah bagi yang baperan hanya rumah itu gak ganti kiasa jatuh si terjadi keputusan adapun Muhammad tapi jasa langkah kali tak putus ibadahan dasaka di mana Muhammad di situ Tuhan Allah leka padola isade nyawa berpulang ayo mbak tibo jangan takama tidak mandi hati jangan sampai hilang dilonyo hilang tidak mandi hati nilai kalau semuanya kita pandangi dari antara masuat kuri nilai santu bangana sakumai baik di soal pengajian sekian diberi sekian dahulu di padokan daripada kami pernah berapi wahai sahabat tolong saudara soal pengajian sekian dibatu inilah tiba belum masuknya dalam masuk di kami sekarang ondel wahai de sahabat Nalane kami berikan danan niola josalero sekian dahulu kami baju kini nandela tiba sonyo dicari asipinanto tarik ladenyo saja siyo lanyo kue ba iman ditago di dalam dado pensandu silawat dulang iyo nan pado de malam nangko pede sore izin nyula dibawa pulang nande ininyo iyo manolayo denan panjang lai bertahanlah denyo jua iyo bertahanlah denyo banna mandang silawat de tulang enako iyo layakan de kami ibu iyo dosana di malam enako iyo iramamina iramanan denyo do walau iramala de bangkina walau iramala de dangdutnya iya iramalanan terbaru walau iramanan kuno ini jo nasib de orang tua gaik mangkonan tani ayo iyo di rumah nandenyo binilah ajo de pulo balik kopeko kapulang ke rumah ladenyo mande kini Allah tiada iyo sabana nande menangin de gaik ko badan kini lah tuo iyo di sinan jatuh badarai iyo nalasi ayamato iyo pasang dalam hati iyo pasaju kiro-kiro sajaknya badan kinilah tinggi rasanya pandakian hati di dalam
majapaibo homangana untung para sayan kemabaoy jangan jualan naga kini lagoya jalan jauh nakin abadayul lain matolaka buala kotolaki nilalama hatu kesabatang ala di bawah patanyo pagi adonan membalik kuno mujulai adu kurang nan membari makan tapi ko nyampang ala dake anak nanurako nasib kasih onde pakadi kaduka paman wong katiku dudu asura rasonyo idu itakala mulai ai amato jatwa balinang hoba ala nasib di akhirat nanti saja mudoba dan isi suatu para sayang alun mantubo marasukan di sana layang ibadah ilaco puno labalalaikan aba itu banayo nasib badanan malam dan itu kini ko tambal taraso tulah mama makanan tak lama lagi lain mana datang ayo mau akan demambao utang ka Tuhan nan alun tabailai paman wong katiko dudu asura rasonyo hidu itakala mulai ai amato jatwa balinang baala nasib di akhirat nanti saja udoba dan isi suat para sayang alun mantubo marasukan di sana ibadah ajo pulo labalalaikan aba itu banal layo nasib badanan malam banyak itu kini ku tambah taraso salero patah badanan tak lama lagi lain mana datang ayo mau akan demambao tangka Tuhan dan alun tabailai oh sawah kadang panjang bakelo dibajak jo jawi putian linjuang mak tataga juo oh sayang orang katiko elok kasih orang dinan kabulia lah tu badan mapa oh tak campak saja Sitawa tumbuh di ayat cikarau tumbuh di laman de orang kapan nama lain de gae pulau pemagae oi nan bajalan talang orang raba ka koto talang ngawak raba ka semua malang orang leba putih koko malang ngawak baoi assalamualaikum nanden taku anau dirimbu buninyo dangkang badangkang indah sakete hati gae ibu babaju cabia koma gae Sarawa sempat ini amarasay magay oy di akhiray ajapi gadang gay kabasalay oy iramalay nyorat oleh bagi tulay jaronyo sebagai pelajaran unturin nalatuwa-tuwa ikan ditambah juo alay jo tambah lagi debare mo ko basamo paisi kandana Allah baru matanggo nasi
nyo badan ayo kita nangko Tangai dito tua Kanyala jadi di zamanan ko Dia di awak dia di urangnya Bana karabana sila karangan Lebanya sayang apa karo sayang sayang atas serah di mulai mani kaki jarilah sabana sayang sayang lakutiko badan manani sayang lakutiko lai indahlah susah amanda peganyo kakawan galah banyanan sayang kasihku badan lesadang kayo sayangnya itu sama badan dipuji iyo kasihku takut tulang lama badan tabuang abi tolong hilanglah jatuh tulang lama badan tabuang abi tolong hilanglah jatuh sayang tolong sayangnya bini sayang tak curah iyo kasih kolai tapi indah sadonya bini dalam saratu kita jadi tapi indah sadonya bini dalam saratu kita jadi macam-macam dunia sayang indah saranja sayangnya bundo walau kabah hatinya berang badan mulara inyo sayang juo walau kabah hatinya berang badan mulara inyo sayang juo sayangnya Indo samang padahal dipuji kasih kota orang lama badan tabuang abi tolong hilanglah jatuh tulang lama badan tabuang abi tolong hilanglah jatuh onde sayangnya bini sayang kacura kaki kolai babiti tapi lah sadonya bini dalam saratu tidak jadi tapi indah sadonya bini dalam saratu tidak jadi macam raga di dunia sayang indah saranja sayangnya bundo walau kabah hatinya berang badan mulara inyo sayang juo walau kabah hatinya berang badan mulara inyo sayang juo itu iramanyo dari kami nanabadu sayang begitu bandar carunyo ini baik dekaran salah bandar kaelonya ini kan anak muda lagi baris ngene saja di bari bandar di malam lagi dinanku ojo irama dunia maya sesuai jo edaran masuk ini zaman bahapis adujo oleh dengarkan bana irama dunia maya memang naga denyuslo pasana miyo di dalam hati pasajunan di dalam dado oleh sana kasadonyo dangakan pasan kami
disampaikan. Dunia maya jangan diturunkan di dunia maya. Banyak orang salah jalan. Aku pakai laka di Bali, kau pulsa pun laka diisi. Menurut gaya orang kini, titiya di sakuna labi. Cara jawabannya nasa sedalam magili. Candu pola dape wakatu abita dorti de dunia maya. Banyak nanti ya de dunia maya. Banyak orang anak gila de dunia maya. Datang tu salah jawaban de dunia maya. Orang lah hilang akal. Masuk pesan di imbu pun tiba sambil mamalei nyola gala tua. Sedangkan orang lah di mukanya indah do. Pulang dasar modus aja orang gila. Lala gua dosana dunia maya. Jika tersinggung dosana usah meraba. Orang peraba nanti cepat tuanya. Cobalah pikir dosana jolah dada. Buru aja elo dosana terserah kita. Belilah kepulsa pun laka diisi. Dan menuhi gaya orang ini piti di sakunan labi. Para jawabannya dan sase dalam magili. Candu pola dape wakatu abita dorti di dunia maya. banyak nanti ya Ada dunia maya. banyak orang anak gila de dunia maya. Datang tu salah jawaban de dunia maya. Orang ala hilang akal. Aku masuk ala kesandi inang bapun tibo sambil membalik nyola galaju. Orang di mukonyo indah ado. Apa nak samo dosa ajo orang gila. Orang lagu nala sana dunia maya. Jika tersinggung sana usah meraba. Orang peraba nanti cepat tuanya. Cobalah pikir sana jolah dada. Buru aja elo Sana terserah kita. jadi lahir sonyo. Baru Ibarai oba jalan mungkin laba kilo. ibarai bakara jola lawe pulura sonyo. Mari digilir kan lada kare kan lada nyokitu. Kami samo tukang itu. Kajar angka sarang dari banamo. Tolonglah sambung desa sudah ikut. Janganlah ada baduto kurang panuto kan ada sabab. apa nandangkain basalah di hari sanyo. Itulah sabab lada mangko paluho. Kami laga dirasonyo panela datang kapocong lagi Apa baciciran tara biji dado. Panganlah pandil kata palo. Manosen yang tolonglah tuku di mana kurang. Kasi po pamenan mandil putika pamenan kato. Mana bila tradisi sama tukang lecur itu. Gara-gara di pelantaran de anda muda-muda. Gara-gara lenyo kami gara-gara media sosial. Bukan lenyo gara laka pancaci laka pancalo.
udah pelan disiko hati pulolai disiko Tapi ujan mujang bujang baik ko salah taringmo Pelayanyo alangke kami sebagai karabiaso Hello hello manyu barang dan sampai di lantai puso Elo elo nang bujang-bujang Dan sampai di laki jojado ya ayo oh ya Rasul